Sizile ke saza namhlanje kodwa singazange uzokhedama, singazange uzothi mugu, sizozimasa apha and kwaye singazange amaplugini. Bawuzulile Soko, namhlanje uziva njani le mini card ixelo le 20th kaDisemba umgidi kanyana uziva njani? Kuthe xebilile inkosi, kuthe xebilile kakhulu lo msebenzi ubunzima sibuqale ebunzimeni kodwa kuthe xebilile ngoku unyana simenze indoda kodwa ke noxa eyindoda libakala lesibini ebomini bakhe. Loo nto ayithetha uba uyindoda nalapha kuye nisenguyise noyise mncinci noyise mdala nakunina. So ndibulela ndichulumancile kakhulu umsebenzi mhle. Abantu base Eastern Cape babonakalise ukundithanda kakhulu ngokokuba bazalise elinxiwa linxiwa elikhulu kakhulu eli kodwa ligcwele. Loo nto ke indibonakalisele into kokuba ngenene e-Eastern Cape bakhona abantu abafa khona. Izinto endizenzele abantu bandenza ndingazisoli kuba ingumvuzo waloo nto. Nonyana uchulumancile kakhulu njengoba ndimane ndihlela apha ecaleni kwakhe lonke ixesha ukuba ndiqinisekise uba ndimnika inkxaso kuyo yonke le ndlela angene kuyo. Isendeka indlela yomntwana ayipheli apha, sesona siqalo sobomi esi. Endicinga sawuphathisana. Mna andinaxhala, ndimbonisile ubomi ngezenzo, ndimbonisile ubomi ngandlela zonke. Into endiyithandayo into kokuba eseseprimary xa ebebuzwa nge-role model yakhe ebebona mna akukho nto ndithandabuzayo ukuba noko ndibumbe umntu ebantwini ozawukwazi ukhokhela isizwe sangomso ngentembeko njengokuba ndenzile nam ngexesha ndinamandla. Hayi ndisenawo amandla, ndisazawuqhuba, ndisazaliphatha ilizwe, ndisazawuphatha uThixo usiphile le nto. Bawuzulile Soko maqanda ukuyekayo komnye umntana naye ndiqinisekile into yobana ngunyana wakho ophumayo mhlawumbi nkalona uDisemba ozoba yindoda ngomso. Mhlawumbi ngawapha amazwi ongamshiya nawo ozayibona le video. Into endinoyithetha into kokuba bantwana bam base-Eastern Cape abangene kwibakala lobudoda kukuba sisiqalo sobomi esi, kodwa ukuze niqinisekise into kokuba ubomi nobuphethe kufuneka eli lizwe siqiniseke into kokuba siligqithisela ebantwini abaza kuliphatha kakuhle. Ze zithi zonke iziphene ezithe zenzeka ngexesha labakhuluwa bethu, ngexesha lootata bethu nangexesha lethu ngokusiphetheyo, nikwazi nina ukuziguqula nizenze zibentle kangangoko ilizwe lingemki liphindele apho sivela khona. Ilizwe ke lawuthi kuze liphoncuke kwisizwe simnyama silibale ibhotile ekrobokayo ayakhi ilizwe. Imbeko ezinye izinto esingaziqondiyo kwisiko lolwaluko masizikhonkothe, sizityhalele kude. Naxa abantwana bephuma masiqinisekise le nto yotywala into kokuba siyayikhaba kangangoko kuba le miqodi ithwala ikephusi apha edolophini kulapho bonzakala khona abantwana. Ingase abazali bayiqonde into kokuba uhleli nomntwana 18 years xa ethe wanethamsanqa wabuya ephila makangabulawa seyiphumile ehlathini ephumile entabeni ngokokuba ayekwe angeniswe kwezinye izinto ngontangandini abathe baliphoncula isiko. Into ebalulekileyo sibafundisa njani abantwana ngokwakha uqoqosho lwasekhaya
ngokwakha uqoqosho lwelizwe, babe nenxaxheba abayidlalayo ukwakha uqoqosho leli lizwe. Nkosi kakhulu, siyabonga kakhulu uZululezo Ngoma. Nkosi kakhulu nguye ke lo uZululezo Ngoma bawusizo ukhuphela ngokwakhe. Ngiceba ke ngoku thina ifama siyayivala nathi ngoku sikhangela indlela egodukayo. Noko uyabona into nawe kuhlwile. Sidibane thona kwixesha elizayo.